Musica Poi c'è il nonno, che bello vuoi? No, non c'è altro No, non c'è altro Un mese no Vedi che è questo? Un mese no Ma voi c'è un'altra cosa? C'è un'altra cartella E' un po' d'oro E' chi si senti tutto a bussero Non c'è un po' di Voi un leino Adesso lo scopo Che c'è tutto il genere Non c'è un po' di C'è un po' Sì, non è vero. Mabba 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 Grazie.